14節から17節まで最初に読みましょう。Verse 14 to 17 first. 私の兄弟たち、自分は信仰を持っているという者がいても、行いが伴わなければ何の役に立つでしょうか。そのような信仰が彼を救うことができるでしょうか。もし兄弟あるいは姉妹が着るものもなく、その日の食べ物にも事欠いているとき、あなた方の誰かが彼らに安心していきなさい、温まりなさい、満腹するまで食べなさいというだけで、体に必要なものを何一つ与えないなら、何の役に立つでしょう。信仰もこれと同じです。行いが伴わないなら、信仰はそれだけでは死んだものです。What good is it, my brothers, if a man claims to have faith but has no deeds? Can such faith save him? Suppose a brother or sister is without clothes and daily food. If one of you says to him, "Go, I wish you well," keep warm and well fed, but does nothing about his physical needs, what good is it? In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. この手紙が教える重要なポイントは、イエス・キリストに従っている者にとって信仰と行動というのはどういう関係があるのかということです。The most important point of this letter, one of the most important point of this letter is the relations of the faith and actions as the believers of Jesus Christ. 信仰と行動は対立するものではありません。Actually, the faith and action are not opposed to each other. 信仰を取るか行動を取るかということではないんです。It is not the matter of faith or action or deeds. ところがこの当時の教会ではそういうことが問題になっていたんですね。However, the reality is at that time when this letter was written, the matter was issue. This was the issue in the Church of Christ. 教会の中で私には立派な信仰あるけど、それは行いとは違うから何か行いなさいと言われたら、私は信仰があるから何かする行動をすることはしませんというような人がいたわけです。Some said in that church that I have faith in me, within me, so it's nothing to do with my action. I don't have to do any good deeds or anything. 信仰はイエス様を信頼する、イエス様を愛するという私たちの意志です。Faith is our will to love Jesus and to follow him. でもその意志は他の人には見えません。But no one can see your will from outside. 他の人にとってはそれはないも同じことです。ないと同じことです。So there's as if nothing you have in you because your faith cannot be seen by others. でも今日は皆さんの信仰を他の人にも見せてあげてくださいということが言いたくてこのお話をしています。But today's message and its point is that we want to show our faith to others, and we want to encourage other believers to show it as well. この中で自分の奥さんを愛している人はどのくらいいるでしょうか。So among you, do you love your wife? 自分のご主人を愛している人はどのくらいい Do る you でしょうか。 love your husband? 誰も手を挙げないんでしょうか。Don't raise your hands. That's a problem. あるいは家族や子供たちを皆さん愛していると思います。I'm sure that you love your husband or wife or your own kids, family. でもそれを心の中だけに取っておくならば、それは相手には伝わりません。But if you keep that love inside you, no one can see it and no one knows that you do so. だからよく結婚のカウンセリングで話をするわけですけれども、一日に一回は愛してると言いましょうと。So on the counseling, premarital counseling, the counselor says that you should say I love you to each other at least once a day. だけどでも実はその言葉を聞くだけでは本当に愛されているかどうかわかんないですね。However, even if we hear the word that I love you, we cannot
comprehend the love in real. 愛してる愛してる愛してると1時間に1回ずつ言ったとしてもわからないんですね。Yes, even if someone says that, I love you so many times, but you may not feel the love in reality. 言葉に表すことも大事なんですけども、そこで止まっていたらそれは嘘です。So the word is not enough. You need to do more. その言葉に行動が伴わなければ、それはもうエコーみたいなものです。Actually, unless you have your actions or deeds followed by your word will be in vain. 口で言わなくてもなんか行動に表してよと言われてしまうわけです。So I don't need your word anymore. 僕は言われたことないですよ。Show me your love. 言ったことあったっけ？後でね。先週紹介したイエス様の言葉を覚えていらっしゃいますか？ Do you remember the words of Jesus Christ, which I introduced to you last week? あなたが誰かにしたことは実は私にしたことなんだとイエス様はおっしゃいました。 He said that when you had done something to others, you actually did to me. そこでイエス様を愛するということ、イエス様を信じるということは、実は私たちがこの日々の生活の中で関わる人々を愛して信頼関係を築くという行動が伴うんです。 So, actually, when we love Jesus Christ and when we believe in Him and when we follow Him, our words, our faith is to be accompanied by our actions in our daily life. ところが私たちは誰も持っている自己中心性というその性質によって行うということを、その自己中心性が行うということを妨げてしまいます。 However, the reality is many times that we experience that our tendency of self-centeredness hinder us to put our faith into action. 自分さえ良ければ、自分たちさえ良ければ、人のことはあまりいいやと思ってしまうわけです。 All is for my own benefit. I don't care about others very much. まして自分のお金を使って、時間を使って、労力を使ってまで誰かに手を差し伸べてやらなくてもいいんではないかなと思ってしまう。 Our self-centeredness justifies us to not to spend our money, time, or labor to others so much. 教会という人間の集まりでさえそれに陥ってしまうことがあります。 Sometimes even among the people in church, in Christ's church, have that kind of tendencies. 今日クリスマスの準備の話をしましたけれども、 We just heard about the announcement of preparation for Christmas. とても楽しいですよね。 Yeah, it'll be really fun. そのために時間をかけようと思えばいくらでもかけられるわけです。 We can spend a lot of time for doing that 楽しい時間です。 because it's fun. でもその時間を全部自分の時間を全部そのことに使ったとしたら、誰かを愛する時間はなくなってしまうんです。 However, if we spend our all time into the preparation, we will not have any time to doing others, such as loving others or serving others. もう8月ぐらいからクリスマスの準備でもう教会の礼拝が終わったら一日中日曜日はクリスマスの準備をしましょうって言ったらすごいクリスマスができますよね。 For example, if our decided to start preparing for Christmas even in the August, and every Sunday afternoon we would have a Christmas preparation until Christmas time. でもお家でそのあなたを待っている人がいたとしたらどうでしょう。 But you have some people, some family at your home waiting for you coming back home. 教会でも残業して帰ってくるんだって言われちゃうんですよ。 But you'll be, they would say that you always come home very late every Sunday.
その人はあなたが嫌だと思うだけじゃなくて、あなたをそうさせているイエス様のことを嫌だとしまう。Then your family may say that you are always at church because Jesus is the one who keeps you at church. So I am not happy about that. 私たちは反省しなければならないんですけれども、魂の救いの方が大切なんだから、体の必要を満たすということはあんまり考えなくてもいいんじゃないかと軽く考えてしまうことがあるんです。Sometimes we have to reflect on about this, but we may have this thoughts that the salvation of soul is more important than to meet the need of physical needs. 今お腹が空いてるの我慢しなさい、天国に行ったらたくさん食べられるよって言えないですよね。We shouldn't say that you are in poverty and you cannot eat well, but you should be patient because you'll be fine when you go to heaven. イエス様に従う者は人々の体に必要なものを与える必要はなくて、そしてただイエス様の魂の救いだけを導くことを考えればいいというのは、それはイエス様の考え方ではありません。The thinking that only think about the soul, salvation of soul, and not to think about physical need very much is not the way of thinking of Jesus. イエス様は相手が信じていようと信じていまいとその人の体の必要を満たしてありました。Jesus cares about all the people, no matter who were they, Christians or believers or not. He tried to meet their need. 私を信じるなら食べ物をあげようとおっしゃったんじゃないんです。Jesus didn't tell the people that believe me and I will save you. 私を信じるから癒してあげようと言ったんじゃないです。Believe me. He didn't say that you should believe me and then I will heal you or feed you. イエス様はそればかりか、自分を十字架につけるために、イエス様を捕まえに来て、そしてイエス様の弟子に耳を切られてしまった兵士のことも何も言わずに癒してあげました。Even when the soldiers who tried to arrest Jesus came up to him and one of the disciples of him cut off the right ear, Jesus healed the ear without saying anything. それじゃあ反対に信仰なしの行動ということを考えられるでしょうか。 How about on the contrary, the action without faith? 実際にイエス様を信じていない人でもこの社会の中で素晴らしい働きをしている人たちがたくさんいます。Actually, in this society, there are so many good people who are doing very well deeds without faith of Jesus. 実際に信仰のようなものでは飢えてる人の目を助けてあげることなんてできないという人もいるわけです。And some people may say that you cannot make people satisfied with faith. Faith cannot feed them. イエス様を信じていた人の中にも残念ながらもう信仰じゃなくてそれではない形で人を助けようと思い始めているそうした人もいます。Even among the believers of Jesus Christ, some started to take different actions than following Jesus because he felt that faith was not efficiently or sufficiently. 人の体を助けることの方に心を砕いて、そしてイエス様を紹介することを忘れてしまったクリスチャンです。Those people were the believers, but they forgot to
care about the people's souls, but they try to meet their need only. でも私たちはどんなに体が満足していたとしても自分たちの魂が満足できないことを知っています。But we know that even if we are satisfied with all those foods and those materials or the physical sustenance, we cannot be satisfied truly in ourselves. 私たちもイエス様ご自身が人々の体の必要を満たされたのと同じように私たちもその必要に応えたいと思います。So what we want to do is just like what Jesus did to the people. As Jesus tried to meet the need of people, we would like to do the same thing. でもイエス様がくださったのはそれだけではありませんでした。イエス様がくださったのは体の必要だけではありませんでした。Of course, what Jesus gave people was not only the sustenance to the people. イエス様がくださったのはイエス様に従っていくことによって得られる希望と平安です。Besides those materials, Jesus gave people the hope and peace when they follow Him. 信仰の伴わない行動は時に自分勝手な行動になります。So sometimes our actions without faith leads us into off tracks. 私たちにとって信仰と行動というのは一つのことなんです。So for us, the faith and action are always connected closely. ヤコブは行動が伴わない信仰はそれは役に立たないと言っています。James said that faith without actions is worthless. 18節から20節です。Please look at verse 18 to 20. しかしあなたには信仰があり私には行いがあるという人がいるかもしれません。行いの伴わないあなたの信仰を見せなさい。そうすれば私は行いによって自分の信仰を見せましょう。あなたは神は唯一だと信じている。結構なことだ。悪霊どももそう信じておののいています。ああ、愚かな者よ。行いの伴わない信仰が役に立たないということを知りたいのだ。But someone will say, You have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. You believe that there is one God, good. Even the demons believe that and shudder. You foolish men, do you want evidence that faith without deeds is useless? 神様を信じるということは神様は存在すると思っているということではないんですね。Faith is not something like a thought that God exists. No. Faith is not the recognition that God is existing. そんなことなら悪霊だってそう思っているわけです。Even the demons know about it. じゃあイエス様を信じるということはどういうことでしょうか。Then what does believe in Jesus mean? トランプのゲームしているとします。Just that this is an example. You are playing a card game. あなたがカードを引く番です。Now it is your turn to pull the card. あなたが次にハートのエースを引くって信じているんです。You believe that you will pull the ace of heart. Ace of heart. ハートのエース。Yes. それが来ると信じて引くんです。 And you pull. 自信がなかったらパスするんです。If you're not confident enough to pull it the right ones, you may pass this time. 世の中には飛行機という鉄の塊が飛ぶと信じている人がいます。There are many people who believe in the airplane, which is such a heavy metal
going up in the air. 信じている人は飛行機に乗る。 And those people, believers of the airplane, goes on it. 信じてない人は飛行機が近づかないでしょ。 Otherwise, those people who do not believe that the airplane can be flying, can fly, would not go on it. 信じるなら行動が伴うんです。それは自然なことなんです。I mean, when you believe that belief is accompanied by your appropriate action. 信じるからカードを引きます。 You believe, so you pull the card. 信じるから飛行機に乗ります。 You believe, so you go onto the plane. 信じるからするんです。 You believe, so you do it. そのことにかけると言ってもいいかもしれません。 In other words, you bet. ですからイエス様を信じるということはイエス様に従って歩むという行動になるわけです。 So when you believe in Jesus, your action would be following Him every day. イエス様なら今私の目の前にいるこの人に何をしてあげるだろう。その答えが私たちのその人にしてあげるべきことです。 So when we decide our action to someone, you should firstly think that what would Jesus do to this person if he were? And then and then the answer is your action. イエス様はきっとこの手紙を書いたヤコブ以上に私たちの信仰と行いがかけ離れていたら悲しまれると思います。 Jesus would be very displeased when our faith is totally far away from action, or faith and action are far away to each other, more than James did. もし私たちがクリスマスの飾り付けに忙しくて人を愛する時間がなくなってしまうとしたらイエス様は悲しまれます。 Jesus will be very sad when he find that we are too busy to do our decoration for Christmas and have no time to love others. イエス様は自分の誕生日を祝ってもらうよりもあなたが誰かに何かをしてあげることを喜ばれます。 Jesus would be happy to know that we will help or we will serve others more than celebrating his birthday. イエス様が皆さんに一番してほしいと思っていらっしゃることはどんなことだと思いますか？ So what do you think the most thing that Jesus would want you to do? それはあなたがイエス様に主よ主よ愛してますということではありません。 That is not like telling Jesus, I love you, my Lord, my Lord. 三位一体についてよく知っているということでもありません。 Nor the fact that we have such a we know the knowledge of God's doctrine, such as Trinity. やがて来られるということを楽しみにしているということでもありません。 Nor we'll be waiting for Jesus coming back again someday. バプテスマを受けなければならないということでもありません。 Nor someone need to be baptized when they believe. あるいは自分がひどい罪人だということを自覚してほしいということでもないんです。 Nor we need to recognize that we are such sinful people. 今たくさん言ったことは決して間違いではありません。 All those things I said right now are good things, actually the right thing to do. でも一番じゃないんです。 But they are not the priority じゃあ何が一番なんでしょうか。 in our action list. And then what is the most important thing to do? イエス様と一緒に歩くことです。 It is to walk with Jesus. ついていくことをイエス様は一番に願っています。 It is to follow Jesus closely.
三位一体のことを十分に説明できなくたってついていくことはできるんです。It is okay. You can follow Jesus closely even if you do not understand about Trinity. イエス様についていくということは、できるだけイエス様のように考え、イエス様のように行うということです。Following Jesus or walking with Jesus closely means that you think like Jesus and you act like Jesus. イエス様はあなたを愛しているよというだけの方ではありませんでした。Jesus was not the one who just said to someone, I love you. 必要を満たし、そして私たちのために命を十字架で捨ててくださった。He tried to meet our need mostly, and then in the more, he sacrificed himself to us all. 思いが溢れて私たちのためにあらゆることをしてくださった方です。He did everything for us because he loved us. ですから私たちがイエス様に聞いて一致するということが、それこそが行いの伴ったイエス様に対する信仰なんです。Therefore, when we walk with Jesus closely, we need to listen to him carefully more than anything, and then we will do what Jesus wants us to do. That's the faith. ここでは行動が伴わない信仰は役に立たないと書いてありますけれども、実は役に立たないというのはそれは信仰ではないということなんです。Here, James describes that faith without action is worthless, but actually, faith without action is not the faith. 最後に私たちの信仰は行動によって成長して完成するということを話したいと思います。Lastly, I would like to tell you that faith is made complete through our actions. 残りの部分を少し読んでいきましょう。Verse 21 to 26. 神が私たちの父アブラハムを義とされたのは息子のイサクを祭壇の上に捧げるという行いによってではなかったですか。アブラハムの信仰がその行いとともに働き、信仰が行いによって完成されたことがこれでわかるでしょう。アブラハムは神を信じた。それが彼の義と認められたという聖書の言葉が実現し、彼は神の友と呼ばれたのです。Was not our ancestor Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? You see that his faith and his actions were working together, and his faith was made complete by what he did. And the scripture was fulfilled that says, Abraham believed God, and it was credited to him as righteousness, and he was called God's friend. これであなた方も分かるように、人は行いによって義とされるのであって、信仰だけによるのではありません。同様に、娼婦ラハブもあの使いの者たちを家に迎え入れて、別の道から送り出してやるという行いによって義とされたではありませんか。魂のない肉体が死んだものであるように、行いを伴わない信仰は死んだものです。You see that a person is justified by what he does, and not by faith alone. In the same way, was not even Rahab the prostitute considered righteous for what she did when she gave lodging to the spies and sent him off in a different direction? As the body without the spirit is dead, so faith without these is dead. ローマの信徒への手紙でパウロは、人は心で信じて義とされ、口で公に言い表して救われると言っています。In the letter to the Romans, Apostle Paul says, For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you confess and are saved. ヤコブはパウロに喧嘩を売ってるんでしょうか。 Do you think that James is opposed to Paul then? そうではありません。 It is not true. それぞれの書かれた手紙の背景に気をつけて読めばそうでないことがよくわかります。 We can understand well it is not true when we see those two letters in knowing about the context well. パウロが問題にしていたのは立法の行いのことです。
Paul was talking about the deeds or actions according to the law of Moses. 信じるだけではなくて律法も守らなければならないのだという考え方があったんですね。There was a teaching at that time in church that the believers should not only believe in Jesus but also make good deeds according to the law of Moses. Otherwise, they would not be considered as Christians. そうじゃないんだということを言いたくて、神様の前に正しくあるためには行いではなくて主を慕う心が大切なんだということを強調したんです、パウロは。So Paul wanted to emphasize that the deeds according to the law would not justify themselves or would not recognize the believers as Christians. So he wanted to talk more about following Jesus or the heart's attitude of hearts toward Jesus. ここでヤコブが使っている行いというのは律法のことではありません。And in this letter in this letter of James, he's talking about the action deeds, which is not according to the law. 信仰が形となって現れる行いです。Rather, he talks about the action or deeds accompanied by faith, which is expression of faith. 私たちにとって信仰の表現というのは宗教的な儀礼を規則正しく行うということではありません。For us, expression of our faith is not to keep our traditions or to keep our ritual order. そうではなく、イエス様についていくものとして、もうそうせずにはいられないという行動なんです。Rather, the action or deeds that we want to do it because of our love to others, because of what Jesus had done to them. クリスチャンになる前は経験することがありませんでしたけれども、でもそういうふうに自分を人々が、イエス様を信じる人々が自分を預かってくれる。イエス様が私を愛してくれるように人が私を愛してくれる、受け入れてくれるという経験をもう数えることができないほどたくさんいただいてきました。I myself had been experiencing this love from others as if that teaches me that God loves me in this great ways. It is not something I did not experience before I became a Christian. 信仰はどこから始まるんでしょうか。So when does faith start? 多くの場合、信仰のスタートは自分の満たされない心を何か確かなもので満たしたいという願いから始まります。Many times our faith starts from the point that we feel unsatisfaction in our life. 私の人生はこのままでいいはずがない。どうしたらもっと良い人生を送れるだろうかというそういう疑問から始まります。It is a question for us that how can my life to become better? 誰がこの私の重たい荷物を下ろしてくれるのかというところから始まるんです。Or who can take my burdens away in my life? 出発点はそれでいいんです。It is a good point of start. 誰もがそのようなスタート地点から信仰の歩みを始めたんです。Many people have started their faith at the point like that. そして私たちは答えを見出しました。And all of us found the answer. イエス様はこうおっしゃったんです。Jesus said like this. マタイによる福音書の11章に書いてある言葉です。It is a word of him in the book of Matthew, chapter 11. 皆さんに呼びかけているイエス様の言葉です。Jesus is talking to you. 疲れた者、重荷を負う者は誰でも私のもとに来なさい。休ませてあげよう。
Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. そしてこの言葉を信じて私たちは踏み出しました。So it was a starting point for us to have faith. でもこの言葉には続きがあります。But there was more word of Jesus afterwards. その続きはこうです。私は柔和で謙遜なものだから私のくびきを追い私に学びなさい。そうすればあなた方は安らぎを得られる。私のくびきは追いやすく私の荷は軽いからである。Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. ここに人間の性質がとても分かりやすく書かれています。I think we can see the human characters very well. 重荷を下ろすことができること、それは大変素晴らしいことです。Take the burdens off is very good thing for us. でもあらゆる重荷を全部下ろしたとしても、でもまだ安らぎは得られないんです。But even if we take all burdens off from our shoulders, we cannot have the peace in us. 安らぎを得られるのは、イエス様の前に重荷を全部下ろした後、イエス様が与えてくださるくびきをつけ、イエス様が持たせてくださる荷物を持って歩き出すことによって安らぎが得られるんです。Peace comes from Jesus. After we took our burdens off from our shoulders, when we go to Him, in front of Him, He would give us a different yoke and different burden, which is light. クリスチャンが好きな歌の中に、あなたは愛されるために生まれてきたという歌があります。そういう内容の歌があります。There's a song which is very popular among Christians. The title is "You Were Born to Be Loved." でもそれは実は真理の半分しか言い表していません。But actually, in that title, there's only half of the truth is in. 全部言うならこうです。If it's said completely, it is like this. あなたは神様と人とに愛され、神様と人を愛するために生まれてきたということです。You were born to be loved by God and people, and you were born both being loved by God and people, and love God and people. お祈りしましょう。 Let's pray. 神様、あなたが私たちをただあなたに愛されているだけではなく、あなたを、そして人々を愛することができるようにしてくださることを本当にありがとうございます。 Dear God, thank you for the fact that you love us very much. But not only that, thank you also that you enabled us to be loving others and you as well. 私たちの信仰は拙い弱いものですけれども、あなたが愛してくださっているので、愛することができることを信じます。Even if our faith is very weak and very fragile, but we believe and we are rejoiced because you encourage us to have it tightly in us. 私たちが少しずつでもできるように助けてください。Please, Lord, help us to take action gradually, even gradually. あなたがそのように導いてくださることを楽しみにしています。We're looking forward that you will help us from now constantly. 私の持つべき荷物を教えてください。Lord, please let me know what I should have as my burden in my life. それをしっかり持ち運びたいと思います。I want to keep the burden tightly and faithfully in my life. どうぞ今週の人々との出会いの中にあなたがい
てください。 Lord, please come to me, come with me when I see people in this week. その人と私たちの間の関係があなたの愛に満たされていますように。 Lord, please help us pour out your love on our relationship with others. どうぞ素晴らしいことをたくさん見せてください。 We're looking forward to see many wonderful things in the walk of this week. 何か一歩踏み出すときに必要な勇気を与えてください。 Please give us courage when we need to decide something. 感謝をしてイエス様の名前によってお祈りし We ます。 thank you again, Lord. In Jesus' name we pray. アーメン。Amen.